Xin chào các bạn, xin chào các bạn đã quay trở lại video của mình. Nếu các bạn xem video của mình, các bạn nhớ đăng ký, like và share ủng hộ mình nhé. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab uas nej rov qab los nrog kuv koom kuv qhov video ntawm no dua lawm. Lub caij no twb yog lub caij ntuj no no lawm na, peb cov niam tsev los yog tias peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus, tsis hais poj niam txiv neej yom. Hnub no kuv yuav los ua qhov video no rau peb saib. Ua ntej thaum uas kuv yuav los hais txog lub son dưỡng ntawm no, kuv thov nej saib kuv qhov video no nej pab đăng ký, pab like, pab share ủng hộ rau kuv, pab theo dõi kuv na. Yog li ntawd los peb soj qab saib kuv yuav hais txog tus son li cas. Kuv nyuam qhuav yuav tau ob tug son nyob rau saum kuv nyuam qhuav yuav online los yom, online los tab sis kuv ntseeg tau tias ob tug son no nws zoo heev na, vim rau qhov tias kuv twb siv lawm, kuv yuav siv rau nej saib. Nej npaj siab saib kuv qhov video no kom tag nej thiaj paub hais tias kuv siv nws zoo li cas thiab kuv yuav qhia nej siv zoo li cas no na. Soj qab peb saib mus. Tus ib yog tus no, tus ob yog tus no, ob lub son no. Nó nhỏ nhỏ xinh xinh đây các bạn, các bạn nhìn đi, xinh chưa? Đáng yêu chưa? Hai em này đáng yêu lắm, hai em bé này rất là đáng yêu. Đấy, mình là con gái, mình nói với các bạn này, mình là phụ nữ là con gái, mùa đông thì mình nên dùng son dưỡng môi thì nó sẽ rất là tốt cho mình nhé. Kể cả mùa hè thì mình cũng dùng, nó cực kỳ tốt cho cái môi của mình, nó sẽ không ảnh hưởng đến cái môi của mình ấy. Hais nyom, ib yam lub son no nws yuav pab tau rau koj lub qhov ncauj nyom los yog koj daim di ncauj nws zoo nkauj na. Kuv los qheb rau peb saib nyom. Tsw qab tshaj plaws na, nej saib. Tsw qab tiag tiag li na. Xyov tej, nej nyob deb nyom ces nej saib xwb nej tsis tau nias tus ntxhiab ces nej tsis paub hais tias tus ntxhiab nws tsis li cas, tab sis kuv yog tus uas nias kiag los yog tus ngwm kiag tus mùi no ces kuv nyiam tshaj plaws na, nws yog ib tug mùi anh đào. Ib yam li cov txiv duaj liab nco nyom, ces koj yuav nram kiab nram khw na nyom, thaum koj muab phua kiag koj nias na, nws tus ntxhiab tsis ib yam li ntawd ntag na. Yog tias cov neeg uas nyiam txiv duaj nyom, ces nws tus ntxhiab yog mùi anh đào na. Nws tsw qab tshaj plaws, yog tias koj nias xwb ces koj yeej xav noj lawm xwb na. Koj nias xwb ces koj yeej xav noj lawm xwb. Lub no nws yug lub môi kom nws tsis txhob tawg pleb, kom nws tsis txhob nem, nws tsis txhob npoo da, kom nws zoo nkauj na. Lub no thiab. Lub no yog tsis ib yam cov thaij zaub kauj nyom, nws tus ntxhiab tsis ib yam cov thaij zaub kauj tsis tsis qab ntawd na. Yog hais tias koj nyiam nyiam noj thaij zaub kauj na, ces koj yeej yuav nyiam tus ntxhiab no tshaj plaws li na. Nhỏ nhỏ xinh xinh đáng yêu mà mùi cực kỳ cực kỳ thơm luôn các bạn ạ. Mình khuyên các bạn cũng nên mua về dùng thử nhé. Cực kỳ tốt luôn đấy, mình không phải là nói quá đâu nhưng mà mình đã dùng thì nó cực kỳ tốt. Kuv yuav saud ib yam kuv yuav saud los nyom, ces hnub no kuv los review rau nej txhua leej txhua tus, yog tias leej twg xav yuav ces yuav na. Ob tug em no, tus em no thiab tus em no lub nqe zoo ib yam xwb, yog 100 ntau zog xwb nyom. Tab sis thaum kuv yuav ces lawv giảm giá nyom, lawv giảm giá ces ob tug em no nws tus nqe tsis txog 100 na. Nws pheej pheej yig xwb, tab sis nws yuav pab tau rau koj lub qhov ncauj nws zoo kom nws tsis txhob lawv taws na. Kuv los sim rau nej saib na. Soj qab saib mus. Kuv yuav muab daim no nyom, kuv muab daim no coj so kuv daim di ncauj ces kuv mam li sim rau nej na. Tab sis ua ntej ntawd kuv muab sim no kuv sab tes rau nej saib ua ntej. Nws mas tsis qab tshaj plaws li, kuv mas nyiam nws tus ntxhiab tshaj plaws li xwb na. Kuv los sim tus em hoa anh đào ua ntej na. Nej pab saib mus los. Pab saib mus kuv sim rau nej saib no. Zoo li no yom. Nej pom tau nws zoo li cas xwb os, nej pom tau hais tias nws puas zoo thiab? Kuv pom tau hais tias nws yog qhov zoo tshaj plaws na. Koj siv tus no rau laub no ces, koj siv tus no yom, koj siv tus no no ces nws yuav ib yam li nws yuav npeev vau koj lub qhov ncauj thiab nws yuav noj rau hauv koj daim di ncauj yom, ces yuav ua rau koj daim di ncauj koj pleev tus no mus nws yuav zoo nkauj thiab nws yuav pab koj lub qhov ncauj kom nws tsis txhob puas tsuaj yom. Ib txhia lawv hais tias thơm mùi yom, thơm mùi ib yam tias koj tsis siv lub son dưỡng no laub no ces, koj tsis siv lub no es koj siv tus no xwb laub no ces koj siv ntev mus yog tias koj ib yam li muaj ib txhia zaug no muaj cov son zam yom, ib yam li lawv ua ib co son zam ces nws yog los cov son thật no thiab. Ces tias koj tsis paub no ces koj mus yuav tau cov zam los coj los siv laub no ces koj siv ntev mus ntev tuaj yom, ces tus son ntawd nws yuav ua rau koj lub qhov ncauj nws dub yom, nws dub nws tsis zoo nkauj na, nws tsis liab, nws tsis zoo nkauj lawm. Ces yog tias koj siv lub no mus pab rau los no ces koj siv tus no ces nws yuav tsis ảnh hưởng rau koj lub qhov ncauj ces yuav rau koj qhov ncauj zoo nkauj heev na. Kuv siv ob lub no huv si, ob lub no zoo ib yam xwb yom. Ob lub no yog ob lub sáp dưỡng môi ces ob lub no yeej zoo ib yam xwb na. Nej puas pab nyiam thiab os? Kuv mas kuv nyiam, kuv nyiam tshaj plaws li na. Hais kiag hais tias kuv yuav kuv cov tshuaj los siv yom, kuv tsis yog hais tias yuav yuav tej son dog dig nram tej ntawd no, kuv yeej yuav muaj nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, yeej muaj ib yam li yeej muaj công ty rõ ràng, yeej muaj chaw rõ ràng, yeej muaj tus tsiv uas nws tsim lub no rõ ràng, kuv thiaj li yuav na. Kuv tsis yog hais tias yus mus pom nram tej kiab tej khw ntawd lawv npav tràn lan yus yuav na, kuv tsis li ntawd. Vim rau qhov tias thaum ub kuv yuav tau ob lub coj los txog ces kuv yeej tsis siv li na, hais kiag tias nws tsis zoo yom. Koj nws tsis yog ib yam nws tsis, lawv muab fa lawm ces kuv yeej tsis siv na, kuv coj los txog kuv sim kiag xwb ces kuv paub tias lawv pha thì mình không bao giờ dùng, tại vì mình dùng thì nó sẽ ảnh hưởng đến da của mình thôi, đúng không? Thì mình sẽ không bao giờ dùng cái loại như thế. Saib na, kuv siv lub son dưỡng no tag yom, ces kuv muab lub son no coj los pleev rau na. Nej puas thaiv nws npoov npoov, nws ci ci yom. Nws zoo nkauj heev na, nws zoo nkauj heev. Em này nhỏ nhỏ xinh xinh rất là đáng yêu. Mà nói chung là từng với cái giá như này ấy thì rất là đáng để mình mua để về dùng nha các bạn. Các bạn cũng có thể mua ở trên oriflame.vietnam ấy. Thì các bạn lên đó các bạn mua, hoặc là các bạn có thể lên, các bạn biết những anh chị người ta bán ở trên, người ta bán ấy thì mình có thể mua ở chỗ anh chị ấy. Thì nó cũng rất là rẻ thôi. Cái này thì giá nói chung là dưới 100 thì cũng rất là tốt, dùng rất là ok nhá. Mình nói các bạn nhé, cái này là người ta không pha cái gì cả. Người ta không pha cái gì cả nên cái này rất là tốt, mình dùng thì nó rất là an toàn cho mình nhé. Thì các bạn có thể mua về dùng. Nếu mà các bạn cảm thấy là mình không tin tưởng hoặc là mình cảm thấy là mình cũng muốn dùng thử thì các bạn cứ mua về dùng nhé. Mùa đông này rồi, nói chung là mùa đông thì da mình rất là khô hoặc là cái môi của mình rất là khô ấy. Mình dùng cái son môi này thôi ấy thì nó sẽ rất là khô môi của mình. Thì với lại buổi tối thì các bạn nên dùng cái này nhá. Ib yam no tej thaum koj yuav mus pw yom, yog koj yuav mus pw lawm no ces koj mus ua hauj lwm ib hnub los txog koj yuav mus pw lawm no ces koj muab lub no pleev rau los yog tias koj yuav mus hauj lwm no ces thaum uas koj yuav dùng lub no lawm no ces koj yuav dùng lub no no ces koj muab lub no coj los pleev ua ntej na. Lub no pleev ua ntej tag no ces koj mam li dùng lub no rau ces nws yuav rau koj lub qhov ncauj nws tsis qhuav yom, nws tsis qhuav thiab nws yuav nyob ntev ntev saum koj lub qhov ncauj yom. Ces koj los ces ntev mus ntev tuaj nws yuav rau koj lub qhov ncauj nws tsis nti cov tawv no na yom. Ib yam lub qhov ncauj nws zoo zoo yom, nws zoo zoo, hais kiag tias nws zoo zoo nws muas muas na yom, lawv hais tias nws mềm mềm yom, nws mềm mềm thiab nws yuav rau koj lub mus nws ziaum ces nws tsis muaj cov zas tseb ntawd npoo tuaj ces nws yuav zoo nkauj, nws yuav pab tau rau koj kom koj lub qhov ncauj nws zoo nkauj thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog lub caij ntuj no ntawm no na, lub caij ntuj no no ces yuav ua rau peb cov nqaij nws yuav txawv vim rau qhov tias muaj cov cua no no txias txias ntawd yom, nws yuav rau peb cov nqaij txawv, peb lub ntsej muag txawv, peb tej tes tej taw txawv. Yuav tu pleb yog tias koj tsis siv tshuaj los pab rau lub no ces koj cov nqaij nws yuav tsis zoo nkauj na. Ces dhau lub caij ntuj no no lawm lub no ces tawm rau lub caij ntuj kub lub no ces koj cov nqaij nws rov qab nti ib txheej tawm ces nws dub ne yom, nws dub ces nws yuav muaj cov hiav los yog yuav muaj cov tsis zoo nkauj los yog koj lub qhov ncauj yuav muaj thawj muj los yog yuav rau koj lub qhov ncauj nws dub yom. Muaj tej tug poj niam mas nws zoo nkauj tab nws lub qhov ncauj nws dub dub ne yom. Tab sis yog hais tias koj siv lub no rau no ces nws yuav tsis muaj qhov dub na, nws tsis thawj muj yom, nws yuav pab tau rau koj zoo heev. Yog tias nej leej twg nyiam no ces kav tsij mus yuav los siv na. Kuv siv zoo zoo ces kuv mam li qhia nej xwb os thiab. Kuv yeej paub hais tias yam twg zoo yom, yam twg zoo ces yus siv yus qhia lawv, lawv mus yuav lawv siv xwb na. Kuv tsis yog hais tias yuav ib yam li kuv yuav npav haj online, kuv kuj tsis npav haj online saum YouTube no, vim rau qhov hais tias kuv nyiam los ua video qhia rau peb cov poj niam txhua leej txhua tus, vim rau qhov kuv pom hais tias nyob Laj los yog hais tias Nplog los yog hais tias Amelikas los yog hais tias lwm yam neeg Kaus Lim lawm yom, muaj coob coob tug lawv los ua video los qhia txog kev tha peeb, los qhia txog kev siv tshuaj, los qhia txog heev ib yam li uas zoo sản phẩm của công ty twg los yog tias ib yam lub tuam txhab no nws muaj ib co tshuaj zoo zoo los yog lub tuam txhab tod nws muaj ib co tshuaj zoo zoo lawv yeej los qhia yom, lawv los ua qhia kom cov tub ntxhais hluas yog cov ntxhais yom, cov hluas nkauj los yog cov niam tsev, nej yog cov neeg uas nyiam nyiam tha peeb na, ces nej yuav tsum soj saib mus thiab lawv hais li cas kom yus paub tha, yus paub ua kom zoo nkauj thiab. Ib qho ntxiv kom yus paub hais tias nws yog tseeb los nws yog cuav yom. Muaj ib txhia koj tsis paub ces koj mus nram ko ces koj khwv yuav xwb yom, koj mus nram khwv ces koj khwv yuav xwb, koj tsis paub hais tias yam twg yog yam tiag, yam twg yog yam dag no na yom. Ho yog hais tias koj theo dõi lawv cov YouTuber yom, YouTuber uas loj loj yom, ces lawv qhia ces tias yam twg yam zoo tshaj plaws lawv twb tau siv thiab lawv twb nkag kiag mus rau hauv lub tuam txhab ntawd yuav kiag los lawm, yuav kiag ntawm tus txiv uas nws tsim cov tshuaj no yom. Ces lawv siv nws tau zoo, nws an tuag rau lawv na, ces lawv thiaj qhia yus siv kom pab tau rau yus lub ntsej muag, pab tau rau yus thaj kheej, kom yus lub ntsej muag nws tsis txhob laus sai sai, kom yus zoo nkauj ntev ntev mus yom. Peb cov poj niam ces leej twg los yeej xav kom yus zoo nkauj ntev ntev xwb na. Yog li ntawd yog tias nej leej twg xav yuav no los yuav ob lub no yom, yuav ob lub no nws zoo zoo li na. Nej xav yuav los mus yuav qhov kuv hais tag los ntawd na. Kuv yuav coj los siv xwb. Ces kuv nyiam, kuv siv tag kuv pom tau tias nws zoo zoo ces kuv nyiam nyiam yom. Yog li ntawd kuv los qhia lub no li no xwb. Zoo siab hais tias nej rov qab los nrog kuv koom qhov video lawm, zoo siab rov qab ntsib nej dua rau lwm zaj video na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo os, bye bye.